Oke, tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan sesi perkongsian malam ini, yaitu quantity dengan quality. Jadi, ramai kita hari ini buat bisnis secara online. Kita create kita punya personal page, kita jual barang, kita jual produk kita di Facebook. Yang apa yang kita selalu harapkan ialah like yang dari kawan kita sendiri. Bila kita rasa banyak like, kita rasa, oh, mungkin ramai nih mau beli produk saya. Jadi saya sentiasa post lah untuk dapatkan like. Tapi bila kita semakin hari semakin kita post, semakin hari juga kita sedar, rupanya like tidak memberi saya sebarang efek pun kepada hasil jualan saya. Maksud, contohnya hari ini saya dapat 100 like, tapi satu orang pun tidak membeli barang dari saya. Jadi adakah like itu berkualiti? Jadi kebanyakan kita yang orang cakap sudah pengalaman untuk buat bisnis secara online, kita lebih pentingkan quality like kita terhadap post yang kita update setiap hari. Jadi sebelum saya mulakan lebih mendalam, saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya KS Chu. Saya juga salah seorang online seller di Facebook secara online. Saya juga mempunyai bisnis saya sendiri yang saya menggunakan cara atau sistem untuk memperkembangkannya. Jadi time-time MCO ni ataupun perintah kawalan pergerakan, jadi saya ingin membuat perkongsian macam mana memperkembangkan bisnes online kita. Okey, saya akan mulakan dengan slide saya hari ini. Quantity vs quality. Okey, selalu kita tertanya, mana satu lebih penting? Banyak like penting, banyak like ataupun like yang sikit? Ataupun kita panggil quality like. Bagi saya kan, sebab saya sudah buat bisnes secara online serasa ada lebih 5 tahun sudahlah. Jadi bagi saya quantity like adalah tidak penting. Sebab walaupun ramai orang like kau, 1,000, 10,000 like di page kamu, tapi kalau like itu tidak memberi kamu sebarang hasil ataupun sebarang sales kepada bisnes kamu. Jadi bagi saya memang tidak penting lah. Yang penting adalah quality like. Quality like bermaksud mereka benar-benar ataupun betul-betul suka kepada produk kita ataupun cara servis kita. Ini adalah terpulang kepada apa jenis bisnes yang kita offer kepada mereka. Semua kita pun inginkan sales yang banyak untuk bisnes kita. Terutama sekarang time PKP, saya percaya setiap perniagaan mengalami kemerosotan jualan. Okay. Ini adalah 4 cara penting dalam marketing ataupun secara direct secara kepada online marketing. Online marketing kita tidak mempunyai kedai. Apa yang kita ada ialah muka kita ataupun secara kasarnya kita hanya boleh nampak saja gambar kita. Itu adalah kedai kita. Jadi pertama, SEO. Apa maksud SEO? SEO bermaksud orang boleh nampak kita. Macam mana branding kita terhadap diri kita ataupun terhadap bisnes kita hari ini. Okey, contohnya orang nampak KSCU, orang akan berfikir dia, oh KSCU ni dia menjual online, dia selalu post-post barang dia di Facebook. Itu bermaksud SEO, orang boleh nampak kamu. Kedua, know you. Bila mereka nampak kamu, dia nampak nama kamu, bermaksud dia kenal kau sudah. Tapi sekarang kan teknologi moden. Bila dia nampak kamu berjualan di online, dia akan masuk profil kamu untuk tengok betulkah ni penjual boleh dipercayai ataupun dia ni scammer, penipu. Ini yang banyak terjadi sekarang. Jadi untuk mereka mengenali kamu, mereka akan lawat personal page kamu, personal Facebook kamu, dan seterusnya business page kamu. Jadi adalah sangat penting business page terhadap penjualan online kamu. Ketiga,
like you, mereka minat kamu. Minat tidak bermaksud pecinta. Ini minat ialah ataupun suka ialah mereka suka cara kamu memberi mereka informasi terhadap produk atau servis yang kamu jual. Contohnya hari ini saya jual, contohnya hari ini saya jual shampoo. Kalau shampoo saya tidak dapat membantu menyelesaikan masalah rambut kamu, adakah Anda akan membeli shampoo saya? Jawapannya pasti tidak kan. Jadi untuk mereka suka kamu, kita harus memberi mereka maklumat yang penuh ataupun tepat. Kita jangan bilang, oh untuk saya banyak sales sejak seberangan sajalah, seberangan saja. Itu adalah orang cakap pentingkan diri sendiri dan ini akan menyebabkan penjualan kita tidak akan meningkat dan akan merosot sebab mereka tidak mempunyai kepercayaan terhadap Anda, tidak mempunyai minat terhadap cara kamu menyampaikan maklumat penting kepada mereka. Okay, yang keempat, yang paling penting, trust you. Apa yang paling penting dalam setiap penjualan online ialah mereka percaya kepada kamu. Kalau hari ini, macam mana hebat kamu bercakap, macam mana hebat kamu menyampaikan maklumat, macam mana hebat pun kamu membuat mereka suka kamu, tapi mereka tidak percaya sama kamu. Maka mereka tidak akan membeli pun sebarang produk ataupun servis dari kamu. Trust, ini empat adalah yang sangat penting. Okey. Dan satu yang saya paling sarankan, tekankan ialah kita harus mempunyai business page. Okay, next slide. Apa ini? Ini seperti satu corongan. Ini sebenarnya ialah sales funnel marketing. Yang orang penjual ataupun online business, mereka akan gunakan cara ini untuk memberi mereka gambaran yang lebih tepat lagi. Macam mana untuk memajukan ataupun membina satu rangkaian customer yang sentiasa akan mengikuti perkembangan syarikat kita ataupun mengikuti promosi ataupun penjualan di company kita ataupun syarikat kita. Okay, pertama, awareness. Awareness bermaksud kesedaran. Ataupun kita membina atau membuild kita punya branding sendiri. Macam mana kita membina kesedaran ialah contohnya ada ramai customer kita datang. Okay? Ramai kan? Tetapi kalau branding kita atau branding syarikat kita tidak dibuat dengan betul, maka mereka tidak akan datang kepada kita ataupun kita tidak mampu menarik perhatian mereka kepada company kita ataupun kepada produk yang kita buat hari ini. Jadi awareness ataupun kesedaran adalah sangat penting. Bina branding Anda sendiri. Bila kamu ada branding, automatically kamu akan berjaya menarik perhatian ramai orang. Tetapi ini tidak bermaksud kita mampu untuk menukar segala atau semua customer yang masuk ke business page kita dan akan membeli kepada kita, memberi barang dari kita. Kerana bukan semua mereka akan terima ataupun berminat kepada produk kita. Jadi first step kita ialah create awareness, membina kesedaran kepada orang ramai terhadap produk kita. Kedua, nurture. Nurture bermaksud minat. Ini adalah bila mereka mempunyai awareness, kesedaran, ataupun mereka sudah kenal kepada produk kita ataupun kepada syarikat kita, kita harus membina minat mereka kepada syarikat kita ataupun kepada servis kita. Contohnya, produk ataupun servis yang kita jual di company kita. Kita dalam mindset kita, dalam pemikiran kita, kita jangan terlalu fokus untuk jual. So, kalau kita mempunyai mindset begitu, jadi kita dengan seller yang online, yang lain, online seller yang lain ataupun penjual yang lain, dia ada bezanya. Kita punya mindset cuma, saya jumpa ini encik, saya mau jual dia barang saya.
Saya jumpa di Mister, saya mau jual barang. Saya mau jumpa di Miss, saya tujuannya adalah jual barang. Jadi, apa yang buat kita berbeza dengan penjual yang lain? Tidak hari ini, untuk kita menjadi yang lebih, atau kita up level sedikit kita punya bisnis, ataupun diri kita harus membeli solusi ataupun penyelesaian kepada mereka dulu. Ini akan membina ataupun mencipta minat terhadap mereka terhadap kita. Jadi, ketiga, decision ataupun keputusan. Bila mereka ada minat, mereka akan membuat keputusan yang lebih mendalam. Oh, since saya sudah puas hati dengan servis yang diberikan oleh company ini ataupun online seller ini, okey, saya akan buat keputusan sesudah. Bila kita mencapai keputusan, bermaksud closing kita ataupun closing rate kita ataupun conversion rate untuk menukar customer dan membeli barang dari kita punya online shop ataupun pembeli kita akan menjadi lebih peratusnya akan menjadi lebih besar. Okay. Seterusnya, bila ada decision, sales akan tercipta. Bermaksud conversion telah tercipta. Bila sales tercipta, jadi tanya kepada anda sebab kita berjaya membina sales melalui customer ini, yaitu mendapat keuntungan dan seterusnya. Dan seterusnya adalah sangat penting, yaitu referrals. Referrals inilah yang akan membantu peningkatan penjualan kita setiap bulan. Bila ada satu customer sudah percaya dengan kita, trust kita, mempunyai keyakinan kepada kita, bermaksud mereka akan memperkenalkan kepada kawan-kawan mereka dan lebih ramai orang lagi akan menjadi kita punya customer seterusnya. Ini funnel marketing adalah sangat penting. Kalau kita kaji betul-betul dan menggunakan funnel marketing ini untuk memperkembangkan bisnes kita, saya percaya bulan 5, bulan 6, bulan 7 pasti akan meningkat. Pasti akan meningkat. Okey. Seterusnya, saya akan sampai ke summary apa yang saya cakap hari ini. Pertama, yang saya cakap balik tadi adalah branding diri. Ini adalah sangat penting. Branding diri dengan branding business. Dengan mempunyai personal Facebook. Sebab customer sekarang sangat pandai. Bila dia nampak apa kita jual, dia akan search juga. Oh, siapa owner ni online business lah? Siapa owner ini syarikat? Oh, dia akan tengok personal Facebook kita. Kedua, branding business. Ini adalah sangat penting, iaitu kita perlu mempunyai business page di Facebook. Lagipun itu adalah percuma. Jadi apa salahnya kita mempunyai satu Facebook business page. Okay, ini sangat penting ah. Jadi kalau anda berminat, kalau sekarang kamu berminat untuk mengetahui lebih apa itu marketing ataupun social marketing, kita boleh komen satu Telegram di bawah, komen Telegram di bawah, dan saya akan invite kamu ke dalam grup, personal group saya, Telegram. Okay, kita komen Telegram di bawah komen. Okay, kita komen Telegram di bawah sekarang. Saya akan invite kamu ke personal group saya untuk membantu anda lebih mendalam dalam bisnes online. Okay, sampai sini saya berkongsian saya. Saya harap apa yang saya berkongsi malam ini dapat membantu anda sedikit sebanyak mengenali cara-cara untuk meningkatkan jualan kamu dengan bisnes online. Okay, tolong like and share
KSU Marketing Solution, supaya ini adalah untuk memberi semangat kepada saya, memberi banyak lagi informasi kepada Anda dan semua pada masa hadapan. Oke, sekiranya Anda mempunyai minat untuk mengetahui lebih lagi mengenai social marketing, tolong komen satu Telegram di bawah komen. Jadi saya akan invite kamu ke dalam grup Telegram saya. Oke. Jadi itu saja seni perkongsian di malam. Saya harap saya dapat memberi lebih banyak lagi informasi kepada Anda dan semua. Sekiranya Anda suka apa yang saya komen di malam, tolong dulu like and share. Tolong dulu like and share. Like and share page saya, yaitu KSU Marketing Solutions di Facebook, dan share kepada lebih ramai lagi kawan. Oke, sampai sini saja. Selamat malam dan jumpa lagi.